Erar eredeh bine melcudu dulurum onu yiyem edere ot karag burtulurum on tanı migine avodum abılan kespit kurduga ang mangnay kini bolta karagı mağar suruga on ton günüs Karanga oloro bun serek bine olon nugar badaga mini karabun serek bine Жоғоп менің нәрім Вот қарағы бұтылуым Олырақ тойтулары Отылуым, отылуым Берген жүрбәләрі Көрәбімін көбілігі Онна оғыр иттір Опытай әкдан бөлігі Оттан күлі Спартак Ларионов, Ирина Никитина. Я Спартак Борулга Корбетах Пыт, Бунинар, Юрий Котахаджар Булатче, он там был Белигин, Судяк Рахан Рулы Ирине, он Джулю Шевит Тухти Санатой Сарлыха. Антон Павлович? Бо Киина Халур, мин Валентин Макаров, Караор Дахтем Лерки, кини каталоги гэта эми айрылыта сүйлөштөк кроордан атта улин бу сүрдө дириңиз коганнак уну кандай ки дуһатын кылын тарыер кийине анын булу ыракын багайы опсайнан тугу ылылыбыт ис коганы уну бу кинлер боголор уну оңордулар толорун көрдөдүлөр анын бул механ акбар мен ити ханан келип Спартак калор билин кини Артист бигитнен кинеха үнкү улустан алак болу дегенин. Мен үйдөн келдим ити шепки уру өрдөн үтө шепкин үшүшүрүн бүтөрөн келбеттерген мына бейлере концерт көрдүр бүтүргер. Бу концерт аңарыгер Андрей Борисов үнкүлөн такылды. Андрей Саевич Борисов жака үнкүйт. Ийине. Онду калор ити мен эми бу мурадым курдук ханырбыз Спартакка калор эми Андрей Борисов курдук эметиди үнкүйүнөн көмөлөгүндөнөн үшүгө сакалар бары тыкты убастыр артисттер болон такыккы магарабы анынча оголор наха механ акбар бу дириң ис коганнок кийин бу олоктон түгени эги механ акбар син септактык толордугутте анан эхиха мактал
Ирина у нас Спартак, Сахачинетти, Толар Дулар. Выбрайка, Хахалы, Тима, Хахалы, Кюс, Чабу. Иммир, Сахасахатна, Кереди, Ханывин, Иммир. Он выбрал, на Биллер Джоннер, телевидение, мы когда битрими, он когда битрим. Он устук, Биллер Биллер, Ролларен, Толар. Спартак болгана били бече драма артист, онда били сериалларга кыттыбытын боллага же. Онын оптакын, камера негерлелер. Онда бу, че, хақалы, бу, беғатер ми чугас. Хақа кейті майгытыгар, бу, сергер майгытыгар чугас. Онын, били, гуманнай бағайлар, били дәребіне ғой лекелер батты күйіз. Били, че, улахан ұрғыт болары, онын көрбеде били айтал, били қарағаны мүлттөқ. Сенін, Канадаға нәрттаққа қолыбыра, хақы кейте қалы бәйтін, үнкүйтің үретін ұлатағына хеммейір ол чүгас күрді қанды бұн. Онын түгенен туханан бүген Василий Павловичке мақтаны еметі, қолыбыра бігеге аң дүдіні кәрі еммет, онын бітіхік нөмергі күрік сақал хордың үнкілі әтшіпеді. Онын жөнлер, туранлар, күрік, ұтыстағынанлар, көрсәтшілер, Франция үсті мәнік туранлар да, тағынанлар, анкор-анкор дегендер. Онын қолыбыра мен кейі барын әтебейін, Құрып бігі үнкілі бет, оны консервіп бігі әгер әні хордырғын үнкілі әтіққіне, ол жиңнақ көйі болыр, оны сетігі болыр. Оны мені хеқа сүгірі ебін, оны мақтана бұн, оны тек-тек бін әттімден чәпчә әтіп. Мақтал. Оны бүкіне біт болағына, тұғақ, жайып сыған, егін үнкілінде үнкілі әбі кіп отағас бікі, бұрыға жа, мен көребін сүрекпенен дейін тұлылар. Шүгей, Кине, шугай бағай бұн өмір тұрыр бұққыт, олыс долгүйдім, молодестар. Құлыбыр әдер болақы тегі де, оны тіндік күрдік теманы ұлан үлел ергіт, ол кейхақа кейлі сұхыған, аханығас болу, ол бар, ол хамы шугай. Можна жеренке күсті әңкін үнкілі қосып, браво ден қағатықтарын сөп, кейіне долгүтір үнкіні тұрырар, ол олыс ұстық. Мақтал әйеқаға. Тон Иринаға Спартакқа мақтан әйметі, сақалы кейнені талбыттырғыр. Тоғай етіргі, бігі сақабыт кейнеті ар-сарға адырын білігін феномен Якутского киноден сайдан олық күстіяқтық ұрдылы дұрады. Ол күрдік бігі кейнелер бетманына тоғ бар күрақтырға, фестивалларға гран-при болырды. Ол әміне еға ізбәйбеттін олық мақтан әйметі. Қандықты ұмық кейінетін ұлбатаққытыр, нұтчалы кейінек ұлбатаққытыр болық. Саға оғылары боларын бұғыдынан ұтып бұл патриоттар күрдік. Үші бәрі ұрынылығыт, онына бұл Татьяна Неустроева сұры бұдырыды де, мұнна Айылана Степанова, Аял Винокуров, онына Мечіл ден кәрічен бәрі олаттыр клипта ғатылырды де, ол ұрынылы бұққыт үшігей. Әп, сәпкет абатайын мүккіді. Гынан барын маңды күсті ақырыға әппеттек қынады. Күсті ақтык. Қолы бұра бігі бұ оғылыр, үс оғылыр ұлыларын көрбіп бітті клипка. Қайдақта құрды кенлер издуғалардың ұлыларынды. Бұ үнкіге, үнкі қамсаныларығар, үнкі лексикатығар. Атын ұрыны тұрорам баран бұ жүн күні үнкілі әбіктебеті болылар. Үгіз жонлар бұ ол қараға оқытен әдіғай оқытылар. Әдіғай оқытылар. Бұ ұры көметінен, онына кәрел туға де көрбәттен. Әсі күз кенады. Туға детерге Спартак әйеқа бар, ол үнір күстіғы диапазонын тарбатынды. Мен сана бар. Это мое субъективное мнение, да? Қолы бұра ән күстіға құжасынық боларым бұғытынан, ән бігі мен ұтатықта ғатын. Мен ұтығатан барын көні ұтабатым, нұчылы таққа у меня, к сожалению, не произошел катарсис, очищение. Спасибо. Мақтал, қалғы әйтіне ажанаға қатарым.
Ирина Спартак, Олуси Чугей, он кажетаганы бюретинен лакна Олуси Ирахан теманы таланнар бу үнкүлятлер. Он этон олурагар делибет нахачуэдік үнкүляті гид, кажетаганы бен саны ахпар, бутугун бере хататы гидди бәгіт өйді бүлін. Аңардыс кейір ғыдын истен олуроран, он білмін қарақыр бардың көрін келеған үсірек бінен көрібінден, отон кажет мүлтіқті көрір. Жоннор түстерінен болады, кейнер тұғаныллара. Барлардан да үйтелер ұлы үйтелер өвінсеп, арасын күні бәртін көрді бейд, тұғы бұл манаталың? Тұн сюжетный ден этапқа. Икі бұбар барыда бәйелей, олы бәтер төттірі түнінде. Оны Спартак бұл артист кейі бұғытнан көрді, ғиын үмкені мен толорорын білеретім, сөз бірген хембер толороден білеретім. Антон такуйдан бұран бұзадача бұтын ұрыты қадемітін маңық теманы талды бұд. Кәрәл, онынтын хақылы кейіне әте сүйлер жібәпетін күрдік үмей бейхі қачуғас болар. Тылара, исқығана, олен талды бұд. Антон, мен хана бар, бейге ролбутор келді өте ханығын. Әп, онтын Спартак, ән бен онтын артыст кейі оланды, бұман бардын артысттан, арас оруғылғы бардығар кейден көріндерді оғынды. Сеттің дағылғын? Атын, қайтақ тек әбей, тұратын көрек бұн әді. Білі, тәк ұлларын атын қайы ататым, дерді ататым. Бәң сана бар, қайдағай? Бәң ана бар, тәйін бар бұғылақ. Бұл көрбетке болыра ғырған бай әбет олады. Ол білбет әге болады, білбет біп болады, олығын күнчік бейеқі ғырған болыра болу. Онтан де әттіңде құлыбыр кейті ораттың көрген нады жән бәған ғыналырға. Көр ұқытты бұ әпейдері үнкілі әпкетін? О, әбейәт көрім. Оны алғасы ға болағыт? Болан болан. Болан. Жоманна Олады, оны көрі-көрі құтыттан әбен ер болдық қытте, аңғысқы үнкілер кеттеге. Әден ба. Сөп, бігі тұны Ириналақ Спартак үнкілерін көрді бүт, жүлдір сүбе санатын істепі, жөбілеген ғыналарын істеген. Айхал? Әрі оны жүлдір сүбе санатын істепіт. Василий Павлович? Мен Изабеллы әппетес қайыретінен Қолығыр кейінеға Валентин Макарап бәйті қанды кейі ұйыл қата қамсатар кені толыр орын бұдды. Оны қолығыр Спартак, онтон үлбәқі бөрінен нағады дейінді бұд. Кем бір олғынан баран еті сілді ағырақат дейіма, ол ең мен кенденге бейді ұрын. Yes. Дмитрий? Көретін күйден ұрқан бағы. Көрден қашып жүгін ұрдық. Бір неделі ұстың ғарды етілген маттың асқын болаңын үнкүйін тұрары өреді ұқсыңғын анты барты бұл республика бейді таққа. Қыры бітміні қырық ұлыпқа болып бата, корпоративқа болып бата. Сразу. Оны нағады ол бұялла. Оны білі табылына табылдар. Ана жүсті жетінай біттен, народынай біттен, қалады. Өші нағады бақ. Оның бұлы мен білі бәйім на Оны хемей бейі тұру арабынша тұқты еқтік болды. Сүддәк, ұстық сүддәк ғырақан темыны табылып кетті олар. Әп, оны әті мәні кейі тарибат темыды болар. Оны әтіндік темыны тарир болақ қатына әхе сүз бірігін көйіқті аққыды. Мен төді тұру арабын қаттықты көйім бейі тұру арабын бірастығынан. Әке күрдік Иренаға онына Спартака жүлдір сүбе барда 14 балы берді. Үтін әге оғылыр сөбілі әргіп болуыны қытары. Үтін ағайық кемінен бігі жәк оластағыңа керек бен бары қытатың.